Kwemabhilidi, tshela abangani bakho bangangithinti. Insaba lencane ngiphuma kulikhethe. Level yami noma bazami sola bafeke. Ithathame ehlukile ngoba labaningi bathunyiwe. Induku solivuliwe, buka labaningi bayivumile. Zejongowe angisiyo umfana, insizwa ngakithi nami ngalusa. Dlala ngamagama ngathi ngiminjula, athi amaZulu ngimkhuphuka. Lo mfana usebhokweni, suba lami ibhala ungapheli umsini. Nabalengele emaweni, situba lapha ekusini. Njengesithunywa ngibitiwe, ndlela yami ihleliwe. Ene manje ngibuyile, dodi lami lingihlengile. Lo mzwilili ungibambile. Emuva ngabe right, langembili ngabe right, lapha emuva ngabe right, angikho sure. Langembili ngabe right, angikho sure. Lapha emuva ngabe right, angikho sure. Langembili ngabe right, angikho sure. Kula magazini ngafa indlala. Ngithatha noma nini. Mngani wami sisendleleni, 2:10 wasibayeni, ngoba ngeke basivalele. Athwale emasoni venyathi, ngedeke ngamosha sikhathi, meleke bavula umkhathi, phimbo lami ngathi linyazi. Ebasi bangihlabeke, ngikubona ngiyikhebele, levo nami ngihlukube, ungibona nje ngiphokophe. Uthi umculo wami mawumemetha, asho ngathi awusabela, awuphefumulela bawulalela, apha emuva sabela. Lapha emuva ngabe right, langembili ngabe right, lapha emuva ngabe right, angikho sure. Langembili ngabe right, angikho sure. Lapha emuva ngabe right, angikho sure. Langembili ngabe right, angikho sure. Hawu, Sibali, unjani Sibali? Ngiyaphila Sibali, unjani? Hayi kumnandi, kumnandi. Unjani Sibali? Oh, ngiyaphila Sibali, unjani? Hayi ngiyaphila. Yathi bengizofuna yala wangibonile. Tata ngathi noma ugcina phumile yini? Hawu, phumile. Yebo Sibali. Ngabe ubhekene. Okay, but akuze ngihambe ngicela into mshayela ngabe utangibamba yini. Ubomthinta kutinkinga. Okay, Sibali nawe muhle mani. Yo. Hawu ngiyabonga Sibali, yonto odlala ngami nje. Angidlala ngawe. Kani boyfriend akakutsheli ukuthi umuhle kanjena wena. Khululeka Sibali, isithanda sami Thebe uyangitshela onke lamalanga. Oh, Thebe, okay. Hayi, ngiyakuva, ngiyakuva. But akujabula yakho inombolo yakho Sibali. Angathi bongathini. Ini banwaka bana usuye Sibali wami wena. Awukhululeka Sibali, akusho lutho lokho. Khule ngeke ngikuhluphe, ngeke ngikushayele ebusuku. Nakushayela nje mina ke sicocacoca. Hayi. Okay Sibali. Ya, Sibali wami. Ngifaya la. Mangnawe, dale, mangnawe. Wethanda sami, ngelos yami. Umfethu lo ngikhuluma ngathi ufuna ukugwaza ekhaya. Hey, hayi ngeke asengishayele igazi la. Manje ibambe. Hello. Ekuseke hey cousin kuhamba njani ndlela yakho? Sho magazi kuhambani lapha? Naku-straight gazi. Yathi igazi lana kunalo mjida lofuna kudala la ngathi shila dladleni. Kungimanje nje ngiceda nje ngibabona gazi lami angadi bongathini wena. Ngicela ukuthi ufike gazi lami kusotheke ngoba lokhu engikubona la ngikuthanda. Ekuseni skiphani gazi lami. Lolayini ongaqondile. Ekusemagazi wakhe ngathi kambani. Wangibona mina. Inja kaMdeva, uRed Devil iGhostangana Macilisi ukanta kanti ubhadla bhadla amajezulu ngingadumali mthatha. Yabona ungangibhala kuma-billboards ungibhale kuphiko. Mali umuntu angalilinga ngijwayele kabi. Mfethu le ntwana iyogcina imashango layini. Ayikhululeka ntwana yakho. Langembile ngabe right. Lapha emuva ngabe right, angikho sure. Langembile ngabe right, angikho sure. Lapha emuva ngabe right, angikho sure. Langembile ngabe right, angikho sure. Kula magazini ngafinda. Ngithatha noma nini ngimalanga. Bathi jipi ngomthakathi. Solo ngiyabahola ngiyokwenza. Mina ngiyajanaza Boy, wasukuma kangaka boy, sekwakusela umengo mntana. Ngibona ukuthi ngimile boy. Stress ngidinga ukuthi serious. Ngizwe ngongitshela. Kambani? Eshafana ngistressa ngalo mshita abathi capital is principal abathi taxes. Oh, Nawe mfaka inqongo yami. Ngibona nje ngicabanga ifele. Kuselo mshita la kusena le ngoma yami kusena le potential ukuthi ngasikhipha la Dustin. Oh. Sifake le. So bathi ngiyamzama everywhere, ngiyamzama everywhere mfana kusesolo nami. Rex mfana mara nawe ungathi uyagagama. Boy, Usho ukuthini manje ngiyagagamela boy. Rex, Kanti kodwa le mfethu. nqongo le yamfana kuse ngayivi verse yakhe ukuthi kuse Victor tse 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 lakhathi. Yabo. Mara umzamile nje Facebook. Wawathinta virgin boy. Zek. Zek. Mthinzeni ngo Facebook noma ku TikTok Umthintile kunokumele nje kwakhe komkhaba lokumele nje kwakhe sokubaba singiyazama everywhere ngiyazama everywhere ngitshela ngomnyuku lengaye emuva ekuseni. Yabo manje naye ngathi iyabhala manje amajita kuseyabhalela daily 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 semasele bakhe. So ngoba singiyamzama naye. Ah, Angitholi. Mara easy le nto ngibona. Faka mina ngomeni. Ngathi mjita ka guy attention. Ehlanye. Ehlanye. Yebo wena nang serious kuhle komjita tuko flow yakho ucabanga ukuthi ngiyadlala. Ngafaka wena engomeni mina. Oy boy, faka mina ngomeni. Yebo ngithi le ngoma lena kufuna iskip eDustin ngicabanga ukuthi ngafaka wena engomeni. Yini ngarecord yakho ingoma boy? Oy boy. Vele sivaye one time isijikele. Lalela boy. Sifaka advance. Lalela boy. Ngathi mjita ka guy attention. Mina ngento nje yakho faka mina ngomeni. Ngishaya imali. Siyasispan kanjalo boy. Business lo again. Nawe kusengoma irecorder yakho yabona. Mina lana ngifuna i-Capital Prince kusela I've been trying to reach out to him. Ngeke ngigive up boy ngifuna ngiyele ngifuna la ngoma. Yabona. So nasingavaye kuse ima-beat akhona sifike e-studio Okay. ufake i-beat Hayi, yabona. ngiyakuthola mshini. Yathi asente kanjani? Eh. Ngathi ngijida ka guy attention. Kwanyaka, yabo. Kanyalo mina ngingene boy. Shaya my line ngomeni. In case mjita vele angabuyi kuwe. Yabo. Awupheketele sijikela story mfana. Ngifuna ukuthatha lapha na ngidwana nomshana lapha esitolo. Ngifuna ukukuthathela bo vitamin C tobuya le ngqondo. Ngoba ngathi usangene kakhulu nje ukhuluma liphutha. Ngeke ngifake wena ngomeni. Ah, Ngifuna boy. i-Capital Prince la. Hayi mara asifike le ntshipa. Duma thwebe la nhloko. Bona usangene. Yo, hey, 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 nasi. Hayi wena. Zala! Yemzala. Yathi ngiyakubona ngoba abantwana abathathu lawo endlula lawo. Ngimi mzala. Ubona bakubona ku TikTok. Ngimi uyayithi Facebook. Angimi ngani. Konje ubani wena? Zala Yemzala. Ngiyawena Philip enkulu. Hayi wena. Mahlale kicking. Sobona nje ngalesidindo setendeka nje. Ah! Mzala ngilibangisele ngala kubomnakethu abadala khona ke. Oh, ubheke ngala. Ubheke ngala. Hayi bana, hayi Zala bana, hayi no Messi bana. Messi mzala wami. Ngiyakuva. Hayi no angikuthatha bathatha basenginenkinga phela. Banenkinga phela abantu abathi. Batoze Batawuthi mina senginemanga ngiyenyusa kubona ama-grabs. Ngiyakubona. Angikusuthe mzala Ngithathe ngikuthathe, mzala bowuthini? ungale mzala bengathi. Naku sekungihlaza nalokhu. Amara ngangizala. Mzala wami, mzala wami. Ye wena ke. Mzala wami. Go back, mzala. That's good. Wena manje uthi wena inkinga yakho awuthi lapha esitandini yaya. Bafo wena ungubhuti wami wasekhaya wena udalwa ngibabe. Indinja indzaba le njena ngenzeka ufihlele. Yabona umfana ublind. Ulapha esitandini sa. Ngiyakuva lokho ema-blind mane sengicabanga nayo indzaba yokuthi angithi uthi ngilo lobovu. Lokhanyako. Yebo. Lo kasikazi. Kasikazi. Eish. Kuyasibulalisa, AK. Phela loyo ngilomfana Thembi. Hawu, usho ngathebe baba, thina singena lapha ukuthi staff only khona. Ekhathi baba. Okay. Uyabona ukuthi staff balokulwela wena. Eh, baba. Ngoba phela nyalo usuke luyazi. Sine mntu vela emhlabeni. Ngawo lokho engine. Hey bafo. Mfana baba, mfana baba. Bantu wabuye sontweni. Kufundwa tu. Akude. Kodwa ngifuna ukukuvalela ngemali phezulu ngasekhaya mfana baba. Mfana. Baba, yabona umfana loya. Ngifuna ngimenda Beyonce, ngibe ngilo Jay-Z. Eshalo lokuthi ngibalo mfana. Kancane, uhlala phe standini sabuyayo mfana. Lekuboyayo. Lekuboyayo. Uyabona siyadlalisa. Kasikazi. Futhi amakasikazi. Hayi lo mfana loya. Man, sithi ayithinde ngoba phela thina besathiya yabo esikolweni. Kanjani? Ngiyafika lapho mina bhuti, ngiyafika. Ngiyafika lapho. Angikhona mzala. Iwe, yazo waliphutha lokufika. Hayi mzala, kusho Ubuya. Ngisenze inyawo, ngiqhamuka le ndase emakasana. Ngoba ke bengine-celebrate elikhulu. Ah, ngibani So mzala? ushiyekile ngine-celebrate elikhulu beninawo. Ngibani mzala? Ngicela ukuba naye nyalo la. Ah, mzala. Uma ngalibuka bengingamboni. Ngibani mzala? Usinoko. Oh, sinokono Lo mfana lo trenda kakhulu. Awunemanga mzala, ngeke. Ngisho baba. Sinokono connection. Ngisho sinoko mina lo trenda kakhulu ku Facebook na TikTok. Awunemanga mzala. Bheka nami. Mzala ungangiyeki mzala kanje. Oh, ngisho baba beka. Eh mzala qalele mfo yakhe. Ngoba bengathi udangiphikisa Ah, phela. mzala ke mzala. Bengathi udangiphikisa. Benginaye mina lo mfana lo. Eh mzala qanini ngiqambe. Ngihlezi mina ngine-celeb. Ah mzala Man. ngikuphilisa. Hayi mzala. Man phela. Thatha la. Mzala ngikhombe. Thatha la. Mzala wami. Hawu lokwasikhathi baba licingo lokukhiphako. Mani phela kuyabukuhlaza. Hawu mzala wami. Mani uyakhombisa. Hawu edithile mzala wami. Hayi vele awusangende ngibone mzala wami. Awusangende ngibone. Mani, lasimise kahle, mani. Simise la vele kude. Hawu mzala nguyembamba. Bowuthini? Hayi umzala. Ubheka iphi mzala ngimbone nami. Le. Hayi mzala ngeke ngiyafika. Uya phela lo. Yona sinokhona kathi. Asambe ngokukhombisa. Hayi ngisa. Bathi angeke sifike basibekele malimithi. Langa lami, langa lami, langa lami. Langa lami, ngicela ufike langa lami. La siphuma khona kuka-but I believe. Yes, babe. Mina sengikuthanda kufa. Sengiyasona nje ngisile. Sithando sami. Awumangali ukuthi nami bengithi nguwe nje lo ngivisile. I wish ngisesenginayo umngane wami. I wish you to be with you forever. Ngathi kuthini? Sweet lami yomkhuhlane. Mangibona wena vele kuphelele. Lamavu lo akhulumako ehla njengelutshe emphinjeni wami. Mawubona mina baby. Ya. Awubuke nje. Phela umuhle wena akaphiwa ngumdala. Manje thini babe, awufuni isishaye 444. Namhla phela ngicathekile ngihambe ngaya kulo gogo walapha ngesheya wanginikanika ngathi kancane. Emandla abuyile babe. Nangendani? Kancane babe. Uyati busikhathi ngayigcina. Ngisebenzela le khashana. Wesithandwa sami, ngelosi yami, akekho omunye ngaphandle kwakho mayithululu. Wesithandwa sami, ngelosi yami, akekho omunye ngaphandle kwakho mayaluma nawe ngiva ngiphelele. Mina manawe ngiva ngikhululekile. Umanawe, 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 dale, umanawe, umanawe, umanawe. Kali drop location ngithele. Suku bakho vele phele. Anoma bangakubeka emabala khululeka dali mina ngingesihlele. Edali tsheli ex ikhweshe. Sikhathi sekuba nawe simphele. Angithi beka sola careless lokuyena ngathi wena sozulahle. Edali kimi sozuswele. Tshela ufuna ini ngikuthenge. Anoma ngabe imali ayikho for wena mina ngadala kwele. Yathi bathi Ephama bye bye mfana ngihambe. Hi ma. Hayi khona le bekafuna olapha esitandini. Njani? Awuyaphila njani? Hayi nami ngiphilile. Ngapha wena. Cha khona bekafuna indlu lapha esitandini. Ingane yami bekafuna yini wena? Phela phansi ujule nomngane wami yakwathi. Nami ngiyakwati ngusibali wami. Nikhuluma nakhaya yini nikhuluma nakhaya. Khululeka olapha esitandini. Otherwise unjani vele? Ngitshalele lapha oh. Bye bye. Sizokhuluma khona besikhuluma nesinesikhathi. Ya ukhona endlini. Ya ukhona mina. Shapho oh. Lapho mina ngawe ngicwele. Ex yamfile sikhwele njalo mawuposti yakuhlola ngifone. Yathi bathi kuwe ngingifele. Lapho mina ngawe ngicwele. Ex yamfile sikhwele njalo mawuposti yakuhlola ngifone. Daluma nawe ngifa ngiphelele. Mina manawe ngifa ngikhululeki. Manawe, manawe, manawe dale, manawe, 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 manawe dale, manawe. Bayeke bakhulume dale ngifuna wena. Yabona ilanga liyashisa baby, uyalibona? Yabona umsebenzi, hata ngathi umsebenzi ngiyawuthathana. Kodwa wena baby athi kuthini? Konke lokuvelako mina ngiyakuthatha. Mina kadze ngathi konke khululeka. Konke lokuvelako. Hey baba, ijamile. Ya, hey, ijamile mzee. Yenda njani? Hayi baby. Yabona manje yenda njani ubuyile yini wacheka lama injector ukuthi ayawukhipha ilokubasi. Eish bengingayo nowathi. Hayi mwana uthi phela le nto leti futhi ngaqala kito le. Kahle kahle. Bengitenda buka nje ngephathi makwelini. Angakuvuma. Awukrenge nawe. Niyo. Hayi, watshela umphathi wakho ukuthi sala ngicala. Lesi siviki. Ye oh. Hayibo ema. Qeda. Hayibo. Angisokwazi ukungenela la manje. Uyaphila. Wena ngikuphathele isigaxa. Khuluma. Uyambona lo sesilohlala ngale ekucaleni ngale. Ngibanje. Lolo silenda nje lokhanya kushaya phela. Wanzibheteni kani? Lo wezipholetini. Okazi. Ngithi phela lapha yowena ngibuya kandoda yami lapha. Ngithi lapha ngiyambona yowena ngiyambuda la ngiva ukhuluma ngaphandle. Phansi Phansi sisi. Bekakhuluma ngaye. Bekakhuluma naye efonini. Ngiyadlula mina ngithi hayibo. Phansi phela wayaya yathi. Hayi kude labangakwenda naphana mina ngiyahamba uthenga wonke muntu yathembana. Basasikho lapho mngani wami. Sengibuyile phela oh. Wena kwenzakalani?